127 serr o kî rojnameyê kurdî yeno pîrozkerdiş. Ena pîrozbahî, yanî 27 serr verî ci Kahîre de dest pê kerde. Rojnamegerîya kurdî ewil uca de nuşti. Yanî bütüna dinya de xwu da naskerdiş. O wext ra hetûnî eka rojnameyê kurdî şarê kurdî dona naskerdiş, zonê kurdo dona naskerdiş, tarîxê kurdo dona naskerdiş, yanî aslında xwu dona naskerdiş. Uca ra, yanî 127 serrî verî cû ra hetûnî nika bîya sotê dengî, armanca şarê kurdî. O semedê ena zî her serr 22 Nîsonî de yeno pîrozkerdiş. Eno semê ma kurdo, şarê kurdo, rojnamegerîya kurdo zehf çiko muhîm o, zehf çiko qîmet o. Çunkî ma pê Kahîre de kî, ma vajê kî o mucadeleyo ke Kahîre de dest pê kerdo, hetonî eka bîyo pîl, çenêke şîyo bîyo pîl, çenêke şîyo daha xo kerdo pîl û xo resno hetonî şarê dinya. Yanî ewro zî ma rojnamegerî kurdo, ma tarîxê xo ma uca ra gênî, ma uca ra dest pê kenî. Semedê ma rojnamegerî kurdon zî zehf çîko muhîm o. Belê, yanî belkî ev ma Kahîre de dest pê kerd ama daha zehfî şima zonê ki pê mucadeleyê şarê kurd, yanî eno 50 serrî kî daha bi zêd, yanî ma vajî gazeteyê Yenî Özgür Gündem, Özgür Ülke, Azadiya Welat, Xebûn, yanî bi... Belê, rojnamegerîya kurdî Kahîre de dest pê kerd ama bi zêdetir ma eşkenî vajî ki en 50 serrîya, yanî çapemenîya azad xo ver dona, xo kena pîle. Yanî bi rojnamegeranê mesela Özgür Gündem, hêna ma vaj ajansa, ma vaj Azadiya Welatî, hêna ewro bîyê ajansî, bi yo ecewê mesela ajansî ma, rojnamegerîya ma, televîzyonî ma ewro xo kenê pîle. Enî televîzyonon de, ene çapamenîye de aslında kurdî, kurdevarî, zonê kurdî daha zêdetir kenî, mucadeleyê kurdî daha zehf çî kenî. Xo resnenî hetonî cay, bütüne her cayê dinya. Yanî belê, yanî belke 22 Nîsonî de ma pîrozkerdişî rojnamegerîya kurdî kenî. O tarîx ra hetonî eka ma xo zehf avart berd ama en avartkerdiş îna bi rehetî nêbî, bi pê bedelo bî, bi pê mucadele bî, bi pê xoverdayîş bî eno hetonî ewro ma ame. Belkî bi çenik û çend hey hevalî ma semedê ena rojnamegerîya kurdî kerda, semedê kurdbîyayîşî qetil bî. Mesela îşkence de bî, bî vînî, ewro zî mesela rojnamegerîya kurdî ha binî zor û zehmetî de, ama bütüne ena zor û zehmetî de, bütüne ena bedel de, mesela enehî şehîd dawa rojnamegerîya kurdî hêna xo kena pîle, her roj xo hîç binê daha kena pîle, daha zî xo kena zêdetir de. Yanî ewro Rojavayî de, Federe Kurdistan de ma vajî hevalê ma yê rojnameger yenê qetilkerdiş. Çirî? Çunkî zor û zehmetîya kî şarê kurd oncenî, uca de nîşonê aynî donî. Bütüne dinya vonî kî ewro etya şarê kurd ho bindest de û ma ena bindestî hîn qebul nêkenî, ma pê rojnamegerî vonî kî şarê kurd ho bindest de, artık daha azadîya xo wazeno, artık daha enin qebul nêkeno. Ma ena nîşonî bütüne dinya donî, semedê ena zî hevalê ma her cayî de hê hedef yenî girotiş û yenî qetilkerdiş. Yanî ewro Rojavayî de, ma vaj ewro Federe Kurdistan de ewro hevalê ma yenî qetilkerdiş, ama ma vaj Tirkîye de hevalê ma yenî binçim girotiş, yenî tepiştiş, erzênî heps mesela. Yanî eno tarîx ra hetonî eka kemî nêbîyo. Yanî mucadeleya rojnamegerîya kurdî, evet, avart xo kerdo, ama bi pê bedelo, bi pê mucadele, bi pê îradeyê xo, xo kerdo pîle. Ewro zî mesela ma mucadeleyê ene donî. Yanî ma mucadeleyê kî kimlika xo donî, ma mucadeleyê kî ma şarê ke kurdî va ma estî, ma pê zonê xo ma wazenê ma bîyayîşî. Semedê ena zî ma eno bindestî ma qebul nêkenî. Şarê kurd olarak ma qebul nêkenî yanî. Semedê ena zî en qebulkerdişî ma, en îrade û en xoveradayîşî ma Semedê yin beno yo tehdît. Semedê sîstem o, semedê dewlet o beno tehdît. O eno tehdît semedê rojnamegeranê kurdo ya qetil beno, ya yeno bin çimkerdiş, ya zî kono hefs. Yanî îna kî en mucadeleyê ma zî berdewam keno. 22 Nîsanê rojnamegerîya kurdî semedê ma, mi verê cû zî va, semedê ma zehf çîko muhîm o. Yanî bi pîrozkerdişî zî ma kelecanî, ma kêfweş î. Ez wazena kî ena pîrozkerdiş bi zor û zehmetîya rojnamegerîya kurdî de nê, daha bi coş, bi kêf, bi azad ma rojnamegerî bikerî, ma xeberonê xwu binusnî, wa ma bindestîya şarê kurdî nê, ma azadîya şarê kurdî binusnî. Bi ziwanê xwu cuyeno ya şarê kurd. Ma wazenê kî ma ayne binusnî. Yanî şarê kurd qetil beno, îşte nêno naskerdiş, îşte ma enê nêwazenê artık binusnî. Ma wazenê kî artık bi rojnamegerê kurd, ma wazenê kî artık bi azadî, bi kêfweşî û bi şaran ma wazenî, hanî ma rojnamegertî biker. Ma eno 22 Nîsanî zî ma wazenî kî bi wesîlayê rojnamegerîya kurdî ya û azad. Yanî asîmîlasyono ke ho serî zazakî de bi serran dest pê kerdo û berdewam keno. Yanî wazenî kî en zonî vînî bikerî. Zaten zazakî ewro ha bin tehlîke de. Ziwanê ke hê bin tehlîke de, zazakî zî enin ra hek a. Yanî ewro rojnamegerîya kurdî semedê zazakî zî mucadeleyêko pîl donî. Mesela wazenî kî nêw vînkerdiş. Semedê ena ma mucadeleyêko pîl donî. Ama çi qede kî zazakî ma eşkenî bin tehlîke ra vejî ya zî vînî nêbîyo, gere ewro ziwanê zazakî serî ziwanê kurdî de gerekî, yanî, biw ziwanê fermî mesela, gere mektebon de biw dayîş. Şarê kurd en bi serran semedê mucadeleyê înekî, talebêko kî înekî esto ê şarê kurdî. Ama en taleb hetê dewlet ra nêno qebulkerdiş. Çunkî dewlet şarê kurdî qebul nêkena kî hetonê bireso ziwanê kurdî. Semedê ena asîmîlasyon, polîtîkaya asîmîlasyonî özellikle zazakî ha bin dest de û zazakî ha binî tehlîkeyî de. Ma eşkenî se bikerî? Mesela asîmîlasyon polîtîkayê dewlet a, dewlet xwu ra ma qebul nêkena, zonî ma zî qebul nêkena. Nêwazena kî zonî ma zî, semedê vîndîbîyayîşî zonî ma zî nîşkena çîk, çîk nêkena. Ma şarê kurd eşkenî çi bikerî sewenê zonî xwu? Ma eşkenî kîyonê xwu bikerî yo mekteb. Ma qijonê xwu dir ma zazakî xeberî bidi. Ma her cayê biki cayê zazakî, ma zonê xwu her cayê di qal bikeri, ma xeberî bidi û ma eno zonê xwu qîmet vînî nêkeri. Ama ma zazayê zî en noqta di kemanesîya ma esta. Dewlet asîmîlasyonêko pîl nona ma ser, ama ma bi şarê kurdî zî, ma xwu bi xwu zî xwu asîmîle kenî. Ma zonê xwu xeberî nêdonî. Ma zonê bindesto xeberî donî mesela. O zonê ma zî înekî beno vîn. Ewro zonê ma biw vînî se, aslında ma benî vînî. Yey ma qewul nêkeno. Însonê ki, toplumê ki ziwanê yî çin o se, mezgê yî zî çin o, tarîxê yî zî çin yo. Yanî xwu bi xwu çin yo. Semedê eno, yanî ma zaze gere ma çi biker bikeri, ma serî eno hem ver bi asîmîlasyon, polîtîkaya asîmîlasyon, hem zî semedo ke zonê ma nêo vînkerdiş, ma gere mucadeleyêko pîl bidi, ma gere her ca di zonê xwu qal bikeri, ma zonê xwu bidi şuxulna. Ewro semedê zazakî, yanî ma vajî kî zehf tey çî medya esta, ser ziwanê zazakî de qal bikero, binusno, fermî ya zî ma bike pîl.